Salam sejahtera saudara-saudara. Sekarang kita akan belajar tentang tune up Daihatsu Xenia. Pertama, buka kak mesin dan pasang fender cover. Ambil fuse di fuse box dengan alat yang ada di fuse box. Periksa dengan multitester selektor dikali 1 dan kembalikan fuse ke fuse box. Ambil EV main relay di box relay dekat kemudi bagian tengah. Kalibrasi multitester. Pasang kabel multi di terminal 1 dan 2 dan kabel jumper di terminal 3 dan 5 EV main relay. Lalu pasang kabel jumper ke positif dan negatif aki. Kembalikan EV main relay. Gunakan diagnosis scan tool. On-kan mesin. Nyalakan perangkat. Buka software. Pilih jenis mobil, pastikan Bluetooth sudah menyala di mobil. Pilih Terios 10-07 FDAT. All system. EVI untuk scan kerusakan. Read fault data. Temukan sensor yang rusak. Read current data. Data monitor. Pilih engine speed, ignition timing, water temperature sensor, intake temperature sensor. Nyalakan mesin. Confirm. Baca hasilnya. Mesin mati. Masukkan komponen gas analyzer di knalpot. Ambil stick on, ganti dan masukkan komponen yang sudah diukur. Pasang kabel komponen ke atas. Ingat monitor gas analysis, measurement, standar test. Mesin masih menyala. Naikkan RPM. Tekan menu untuk mengunci di RPM 750. Tekan F1 dua kali untuk mencetak. Isi kotak yang kosong dengan cara tombol menu dan navigasi atas. Isi sesuai nama di enter. Jika sudah di enter, maka cukup tunggu kertas berhenti dan gunting kertas. In your dwelling place forever. Take me to the place where you are. Copot dan kembalikan komponen. I just want to be with you. I want to be where you are. Dwelling in your presence. Feasting at your table. Surrounded by your mengetahui ulasan lengkap tentang ujian kompetensi dan ujian nasional sekolah menengah kejuruan. Anda dapat melihat tayangan